Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal musalla. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin, wa qala radiyallahu anhu. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Ay udzkur lahum ya Muhammad, sebutlah kepada mereka, wahai Muhammad, wa massil halahum bi qissati ashabil qaryati, berilah mereka perumpamaan akan keadaan mereka dengan kisah ashabul qaryah. Wa hiya Antaqiyatun, itu adalah satu negeri yang bernama Antaqiyah. Idz ja'ahal mursalun, idz arsalna ilaihim itsnaini, yakni ya Muhammad, wahai Muhammad, bayyin li ahli Makkata ahwala ahli Antaqiyati. Wahai Muhammad, terangkan kepada mereka, bagi penduduk Mekah, tentang keadaan penduduk Antaqiyah. Lianna arsalna ila kulli qaumin rasulan. Sesungguhnya kami mengutus kepada setiap kaum seorang utusan. Fa arsalna ila ahli Antaqiyatin rasulaini. Maka kami utus kepada penduduk Antaqiyah dua utusan. Fakadzabuhuma fa'azzazna bitsalitsin. Maka mereka mendustakan utusan tersebut. Maka kami kuatkan dengan yang ketiga. Jadi setelah diutus dua orang rasul atau setelah diutus dua utusan, ternyata mereka mendustakan kedua utusan tersebut. Fa'azzazna bitsalitsin ay qawwinahuma. Kemudian kami kuatkan ketiga, yang ketiga, artinya rasul atau utusan yang ketiga. Ay qawwinahuma bitsalitsin. Faqalu, maka mereka berkata. Jadi utusan yang ketiga, utusan tadi berkata, setelah dikuatkan yang ketiga, inna ilaikum mursalun. Ketiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami kepada kalian diutus. Minallahi, dari Allah. Fawahhiduhu, maka tauhidkanlah oleh kamu akan Allah. Wa aminu bihi, dan berimanlah kalian dengan Allah. Qalal mufassiruna, maka ahli tafsir berkata mereka, ba'atsa Isa alaihi salatu wassalam. Para ahli tafsir berkata, telah mengutus Nabi Isa alaihi salatu wassalam rasulaini minal hawariyina ila madinati Antakiyatin. Nabi Isa alaihi salam mengutus dua orang utusan daripada golongan Hawariyin ke kota Antokiyah. Falamma qarraba minal madinati, manakala dua utusan tersebut sudah dekat dengan kota Antokiyah, رأيا شيخا يرعى غنما. Kedua utusan tersebut melihat seorang tua, melihat orang yang tua mengembala kambing. وهو حبيب النجار صاحب يس. Pengembala kambing itu adalah Habib An-Najjar, sahibu Yasin. فسلما عليه, maka kedua utusan tersebut memberi salam kepada syekh tersebut, kepada orang tersebut, atau kepada Habib An-Najjar, yaitu salah satu penduduk Antakya. Biasanya kayak bahasa kita kayak ini. Jadi Nabi Isa alaihissalam mengutus dua orang utusan. Ke mana? Ke negeri yang bernama Antakya. Manakala kedua utusan tersebut sampai di negeri Antakya, kedua utusan tersebut melihat seorang, namanya itu Habib An-Najjar. Kemudian kedua utusan tersebut mengucap salam kepada orang tersebut. فقال الشيخ لهما من أنتما؟ فقالا نحن رسولا عيسى عليه السلام. Kemudian orang tadi, orang tersebut, Habib An-Najjar tadi berkata kepada dua orang tersebut, "Siapa kalian?" Maka dua utusan tersebut menjawab, "Kami ini adalah utusan Nabi Isa alaihissalam." ندعوكم من عبادة الأوثان إلى عبادة الرحمن. Kami mengajak kalian penduduk Antakya, kami berdua ini diutus oleh Nabi Isa untuk mengajak kalian dari menyembah berhala kepada menyembah Allah yang bernama Rahman, kepada menyembah Allah yang Maha Pengasih. فقال الشيخ أمعكما آية؟ Ujar orang tadi, siapa? Habib An-Najjar. Apa tandanya? Apa buktinya? فقالا نعم، نشفي المريض ونبرئ الأكمه والأبرص. Iya, kami ada buktinya bahwasanya kami ini adalah utusan Nabi Isa, mengajak kalian untuk menyembah Allah dan berhenti menyembah berhala. Ada buktinya. Kami bisa menyembuhkan orang garing. ونبرئ الأكمه والأبرص. Sama menyembuhkan penyakit abras itu penyakit putih-putih baras. ونحيي الموتى, dan kami bisa menghidupkan orang mati, بإذن الله تعالى, dengan izin Allah Ta'ala. فقال الشيخ إن لي ابنا مريضا منذ سنين. قال له انطلق بنا حتى نطلع على حاله. Ujar orang tadi, siapa? Habib An-Najjar, nang ditemuinya di tengah jalan. Ujar orang itu, sesungguhnya aku ada bisi anak nang garing, sudah bertahun-tahun dah garing. Ujar utusan tadi, mereka berdua berkata, ibawai kami. انطلق بنا artinya kan bawai kami sehingga kami memeriksa, melihat atas keadaan anak pian tadi. Fa ata syaikhu bihima ila manzilihi. Maka datanglah syekh dengan kedua utusan tadi ke rumahnya. Famasaha ibnahu, maka mereka berdua menyapu anaknya tersebut. Faqama biiznillahi ta'ala sahihan, maka bangunlah, artinya sembuhlah dengan izin Allah Ta'ala, sehat. Fa amana Habib bihima, maka berimanlah siapa? Habib tadi. Habib. Jadi ngarannya Habib. Maka Habib tadi beriman kepada kedua utusan tersebut. Fafasya al-khabara fil madinati. Maka tersebarlah khabar tadi kepada seluruh kota, ke seluruh penjuru kota Antakya. Abut urang. Artinya apa? Tersebarlah kabar bahwasanya ada dua utusan tersebut, ada dua utusan yang datang ke negeri kita dapat menyembuhkan garing. Wa syafallahu ta'ala ala aidihima kasiran minal marda. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembuhkan banyak urang garing atas kedua tangan utusan tersebut. Tapi dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya asa fi'il Allah Ta'ala. Wahdatul af'al. Esa perbuatan Allah Ta'ala. Artinya apa? Usaha ikhtiar makhluk kada memberi bakas. Tetap yang memberi bakas hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayatin, kana syaikhu a'ma fada'ayahu fakana basiran biiznillahi ta'ala. Dan di dalam satu riwayat mengatakan, dikatakan, jadi Habib tadi, Habib An-Najjar tadi adalah orangnya buta. Maka kedua utusan tersebut mendoakannya, maka bisalah melihat siapa Habib tadi dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam satu riwayat mengatakan. Wa kana fiha malikun yuqalu lahu Aftaikhasu. Dan adalah di negeri itu ada seorang raja yang dikatakan baginya itu atau namanya adalah Aftaikhasu. Nah, urang ngaran urang bahari. Nama rajanya adalah Aftaikhas. Wa kana min kubbari muluki Yunani. Adalah seorang raja yang besar dari negeri Yunani. Min abadatil asnam, penyembah berhala. Fa'atal khabaru ilaihi, maka datanglah khabar kepada raja. Artinya sampai khabar itu kepada raja. Siapa tadi? Aftaikhas. Fada'a hazaini, maka raja tadi mengundang kedua utusan. Faqala, maka raja berkata, "Man antuma? Siapa kalian?" Qala, "Nahnu rasulani min Isa alaihissalam." Kami ini adalah utusan dari Nabi Isa alaihissalam. Qalal maliku, "Wa bima ji'tuma?" Untuk apa kalian datang? Qala, "Linad'uwaka min ibadati ma la yasma'u, ma la yasma'u wa la yabsuru ila ibadati man yasma'u wa yabsuru." Untuk mengajak kamu, ujar utusan tadi, kami datang untuk mengajakmu dari menyembah berhala yang tidak mendengar, dari menyembah berhala, ma tu berhala. Min ibadati ma la yasma'u wa la yabsuru, dari menyembah berhala yang kada bisa mendengar, kada bisa melihat, kepada menyembah orang yang bisa melihat dan bisa mendengar dan bisa melihat. Qalal maliku, maka raja berkata, "Alana ilahun duna alihatina?" Ujar raja, "Apakah bagi kami ini ada Tuhan selain Tuhan-Tuhan kami? Adakah Tuhan selain Tuhan kami?" Qala, "Na'am." Ujar mereka berdua, "Ada. Wa huwa man aujadaka wa rabbaka wa alihataka." Dia adalah yang menjadikanmu dan memeliharamu dan Tuhanmu. Qala, maka berkatalah raja, "Bangun, hatta anzura fi amrikuma." Bangun, sehingga aku memandang pada perkara kalian berdua. Fatabi'ahuman nasu, maka diikutilah oleh manusia. Maka diikutilah penduduk Antakya. Fa akhadzuhuma wa darabuhuma fis suqi. Maka mereka berdua, maka manusia, raja dan manusia pengikutnya membawanya ke pasar. Artinya apa? Diarak ramai-ramai. Diarak ramai-ramai oleh raja dan manusia yang ada di, atau pengikut raja tadi. Dibawa kedua utusan tersebut, diarak di pasar dan dipukuli. Wa fi riwayati Wahbin anna Isa alaihissalam ba'asa hadzainir rajulaini ila Antakiyatin. Dan riwayat Wahab, sesungguhnya Nabi Isa alaihissalam mengutus kedua laki-laki tersebut ke negeri Antakya, fa atayaha, maka kedua utusan tersebut datang ke negeri Antakya, walam yasila ilal malik, fatalat muddata maqamihima, belum sampai ke tempat raja, maka bangunlah, maka berdirilah dalam waktu yang lama kedua utusan tersebut di depan istana. Fa kharajal maliku dzata yaumin ila sahra'i. Fakabbara wa dzakarallaha ta'ala. Maka setelah mereka berdua berdiri lama di depan istana, maka tiba-tiba keluarlah raja pada suatu hari. Berarti itu kada sejam 2 jam, beberapa hari. Dzata yaumin, maka tiba-tiba suatu hari keluarlah raja, maka mereka berdua takbir, Allahu Akbar, dan mereka menyebut Allah Ta'ala, menyebut nama Allah Ta'ala. Faghadibal maliku fa amara bihasbihima, maka marahlah raja. Maka bakuciak di depan istana, bakuciak, "Allahu Akbar." Lalu Allah, sarik raja. Maka memerintahkan raja untuk memenjarakan mereka berdua, menangkap mereka berdua, memenjarakan mereka berdua. Wa julida kullu wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Dan dipukullah, dicambuklah mereka berdua masing-masing 100 kali cambuk. Faqalu, maka penduduk Antakya berkata, "Kadzabal mursalani." Itu berdusta, mereka berdua itu berdusta. Wa duriba, dan mereka berdua dipukul. Summa ba'asa Isa alaihissalam ra'isal hawariyina wa huwa Syam'un, Syam'una. Kemudian Nabi Isa alaihissalam mengutus ketua Hawariyin. Ini anunya, kepalanya, kepala Hawariyin. Nang lebih tinggi lagi pangkatnya, diutuslah oleh Nabi Isa alaihissalam nang apanya, ketuanya, yang tahibat sedikit, nang taharat pada nang mereka berdua tadi, ngarannya Syam'un. Ala asarihima, jadi sama diutus ke tempat yang sebagaimana diutus kedua orang tersebut. Fadakhala Syam'un hadzihil baldata, maka masuklah Syam'un ke negeri tersebut. Mutanakkiran fadzahaba ila sijni, menyamar. Jadi masuk Syam'un, utusan yang ketiga tadi, jadi sama sebagaimana disebutkan dalam surah Yasin tadi. Nah, apa surah Yasinnya apa? Wadrib lahum masalan ashabal qaryati id ja'ahal mursaluna id arsalna ilaihim usnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin. Jadi diutus dua orang, kemudian dikuatkan oleh ketiga. Jadi nang ketiga itu siapa? Syam'un. Jadi Syam'un masuk ke negeri tersebut menyamar. Maka fadzahaba ila sijni, kemudian pergi ke penjara. Kita apa ngarannya? Lembaga Pemasyarakatan, ya lah, LP. Masuk ke LP atau masuk ke penjara. Faqala Syam'un lisajjan. Maka Syam'un yang menyamar tadi berkata kepada, apa artinya penjara, anu, sipir. Sipir. Nah. Maka Syam'un berkata kepada sipirnya, "Uridu an atasaddaqa 'alal mahbusaini bihadzihil arghifati." Aku handak bersedekah, artinya handak membawakan makanan, roti. Arghifah. Aku handak membawakan roti sagan dua orang yang diutus tadi. Summa dakhala Syam'un as-sijna. Masuk ai si Syam'un ke LP tadi atau ke penjara. Wa ata indahuma, dan menemui kedua utusan tersebut. Wa sa'ala an halihima, betakun ai, kayapa habar? Kayapa ikam berdua ni habarnya kan? Wa qala qad ajjaltuma fil amr. Ikam ni badadas-dadas, ujar siapa? Ujar Syam'un. Badadas-dadas, badadas apa artinya? Terlalu cepat, terlalu cepat berdakwah itu, terlalu cepat. Badadas-dadas, kalau datang, datang langsung mantap, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Yang terlalu badadas ikam ni, jar siapa? Ujar Syam'un. Falam ta'khudzal amr birrifqi. Ikam ni kada lemah lembut. Lemah lembut dulu, berdakwah tu lemah lembut dulu. Faqad asybaha amrukuma amra imra'atin lam talid fi syababiha fawaladat fi akhiri umriha waladan fa aradat an takabbara waladaha fi zamanin qalilin fa at'amathu khubzan wal mauludu la ya'rifu kaifa ya'kulu fa baqal khubzu fi batnihi. Ujar siapa? Ujar Syam'un. Santai aja dulu, ujar Syam'un, santai aja, jangan terlalu badasak-dasak. Ikam ni sama bebinian. Bebinian itu nya waktu mudanya tuh kada betianan. Lagi anum nih kada betianan. Sakali tuha hanyar betianan. Imbah lahir nang tuha tadi, nang bebinian tuha tadi, hanyar mau betianan. Sudah tuha dah, hanyar batianan. Imbah lahir, handak badadasan ganal. Apa tuha dah aku jar. Sawat aku ni mati jar. Gitu kan maksudnya. Artinya handak baganal badahulu, handak lakas ganal. Kayapa handak lakas ganal? Dimakani roti. Anak baru lahir, anak hanyar lahir, badadas dimakani napa? Roti. Kakanak tadi tu nya kayapa bagigi kadada, kayapa mangunyah roti? Kakanak tu napa makanannya? Susu, susu ASI. Badadas-dadas ikam dimakani roti, ujar siapa? Ujar Syamun. Sama ikam nih, ikam nih sama bebinian tadi tuh. Ya tatap ai rotinya di dalam parut atau di muntung. Nah, itu yang artinya apa? Badadas-dadas. Santai aja dulu. Famitsluhuma mitslu hadzihi. Nah, sama ikam nih jar. Umpama ikam ini berdua sama perumpamaan bebinian tadi. Ama sami'tuma innal ajalata minasyaitan. Apakah kalian berdua ini kada tahu, kada mendengar ada satu perkataan, satu perkataan, sesungguhnya badasak-dasak itu daripada syaitan. Becapat-capat, badasak-dasak itu syaitan. Wa ta'anni minar rahman, pelan itu dari Tuhan. Badasak-dasak itu dari syaitan. Apa badasak itu bahasa Banjarnya apa? Hah? Balalakas itu dari syaitan. Bagamat itu dari Allah. Biar lambat asal selamat, gitulah pepatah Indonesia mengatakan, biar lambat asal selamat. Ya santai aja dulu, jangan terlalu berdesak-desak. Summa kharaja Syam'un minas sijni, maka si Syam'un keluar dari penjara. Faja'ala yu'ashiru hasyiyatal malik. Keluar penjara, masuk ke istana. Masuk istana kada langsung jadi apa? Menteri kada. Jadi pelayannya dulu. Hasyiyatal malik, jadi pelayan. Pelayan raja. Nah, jadi napa pelayan raja itu apa? Nah, ini pelayan raja apa? Santai dulu. Mulai bawah dahulu jadi pelayan raja. Hatta apa? Itu napa tuh anu? Ruslan hatta apa itu? Apa bacanya? Tahu lah. Nah, itu kan ada jelas lah apa hapusannya. Hatta amsau apa? Nah, ansau. Ansau lah. Maka masuklah Syam'un ke istana jadi pelayan raja, sehingga mereka lupa dengannya. Farafa'u khabarahu ilal malik. Maka terangkatlah kabarnya kepada raja. Artinya ada seorang pelayan. Ada seorang pelayan, sampai pelayan itu yang mungkin berkelakuan baik dan lain sebagainya, sampai kabarnya kepada raja. Fada'ahu, maka raja memanggil si siapa tadi? Syam'un. Kiaukan Syam'un, siapa tuh pelayan nang hanyar tuh nah, orangnya baik misalnya kan. Ayo panggil ke sini. Waradiya usyratahu. Maka si Malik tadi itu katuju dengan pergaulannya, dengan pelayanannya, wa anisa bihi, dan damai, tenang, jinak dengan si Syam'un. Wa akramahu, dan memuliakan si Syam'un, raja tadi itu. Summa qala lahu dzata yaumin. Kemudian berkatalah siapa? Syam'un. Nah, berkatalah Syam'un kepada raja suatu hari, "Ayyuhal malik, raja, pian adakah memenjarakan dua orang laki-laki? Kemudian pian pukulinya. Hina da'awaka ila ghairi dinika." Jadi ketika mereka berdua itu mengajak engkau kepada selain agama engkau. Nah, ini maksudnya, pian dahulu tuh adakah memanjarakan dua orang laki-laki? Inya tuh dipenjara gara-gara mengajak pian ke agama lain yang selain daripada agamamu, wahai raja. Fahal kallamtahuma wa hal sami'ta qaulahuma? Apakah pian tu raja dahulu tu pernah bapandir lawan mereka berdua? Apakah pernah mendengarkan perkataan mereka berdua? Artinya suahkah sudah mendengarkan penjelasan mereka berdua? Pernahkah dahulu tu bapandiran dahulu sebelum memanjarakan mereka berdua? Faqalal malik, la, kada, ujar raja, kada pernah aku pandiran dan aku kada pernah jua mendengarkan pandiran inya. Nang tahu aku, ujarnya, ujar raja, nang aku tahu inya handak mambawai aku masuk agama inya. Salabihnya tu aku kada tahu, kada pernah bapandiran. Faqad hala baini wa baina zalikuma ghadabi. Telah mendinding antaraku dan antara mereka berdua itu kemarahanku. Jadi tadahulu sarik jadinya kan, tadahulu sarik raja tadi, karena tadahulu sarik kada pernah lagi, kada tapandir-pandir, artinya kada pernah berucap, bepandiran atau bermuzakarah dengan mereka berdua. Karena tadahulu sarik kan, datang-datang Allahu Akbar, datang-datang Allah, sarik ai kan, artinya kada suah bapandiran artinya. Ini tafsir atau ini tafsir nang apa tadi? Wadrib lahum masalan ashabal qaryati id arsalna, apa? Id ja'ahal mursalun id arsalna ilaihim isnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin. Itu soalnya kisah ngarannya itu lah. Mun kita asa baca aja lah. Kada tahu ada. Nah, artinya itu nah, maksudnya nang kita baca maksudnya itu. Nah, tafsir ayat Yasin, surah Yasin tadi itu. Nya Al-Quran itu lebih separuh Al-Quran itu kisah aja sebenarnya. Kisah lebih separuh. Nang ada di dalam Al-Quran itu kisah aja, kisah anu, isinya tuh kisah, kisah nabi, kisah wali, macam-macam aja. Lebih dari separuh. Makanya kita baca manakib wali Allah Ta'ala itu ya menuruti Al-Quran. Karena Al-Quran membaca manakib jua. Manakib itu kisah riwayat orang wali, orang-orang soleh, para nabi, para rasul. Ya termasuknya kisah-kisah tadi itu kan dikisahkan, nah, tentang Nabi Isa dan utusannya. Ujar Syam'un, qala Syam'un, qala Syam'un, fa in ra'aita maslahatan ud'uhuma hatta nattali'a ala ma indahuma. Ujar Syam'un, kayapa pandapat pian raja? Kita kiau mereka berdua tu nah, pian dahulu kalu kada pernah bapandir, kada pernah apa ngarannya mendengar perkataan mereka berdua, dengarakan dahulu apa kada maksudnya. Ujar raja, aku kada pernah mendengar buhannya tadi tu, apa maslahatnya, apa tujuannya, napa maksudnya kan datang tadi, apa tujuannya, mendengar kada suah jua bapandir karena terlanjur sarik. Kayapa pandapat pian raja, pian kiau nah mereka berdua tadi tu, nah kita dengarakan dahulu. Fa'ata bihimal malik. Nah, kan karena sudah rasuk nih pandiran lawan siapa? Syam'un tadi tu. Karena sudah akrab tadi kan. Apa ujar Syam'un? Diasii oleh Malik raja. Maka ujar siapa? Maka raja memanggil. Ujar raja, nah, ujar siapa? Ujar Syam'un, maka raja memanggil mereka berdua. Faqala lahuma, maka raja berkata kepada mereka berdua, faqala lahuma Syam'un. Maka si Syam'un berkata kepada mereka berdua, "Man arsalakuma, siapa nang mautus ikam ka sini, ila huna?" Qala, "Allahul ladzi khalaqa kulla syai'in." Yang mengutus kami ini adalah Allah yang menjadikan setiap sesuatu. Walaisa lahu syarikun, dan tidak ada baginya itu sakutu. Summa qala Syam'un. Syam'un berkata, "Sifa lana sifatahu." Sifatkan kepada kami sifatnya. Sifat siapa? Sifat Allah. Faqala, maka mereka berdua berkata, mensifatkan Allah. Artinya apa? Mengisahkan nang kaya apa Allah. Innahu yaf'alu ma yasha'u, bahwasanya Tuhan kami Allah itu menjadikan atau memperbuat apa yang Ia kehendaki. Wa yahkumu ma yurid, menghukumi apa yang Ia kehendaki. Summa qala Syam'un, kemudian Syam'un berkata, "Wa ma ayatukuma?" Apa dalilnya ikam itu kalau pandiran ikam itu bujur? Dalilnya, tandanya apa? Ya, orang bahari itu kan Rasulullah tuh pasti minta apa, bukti. Siapa nang kaya Abu Jahal? Amun ikam bujur nang Isra Mi'raj, apa buktinya? Nah, gitu lah, apa tandanya? Maka diturunkan bulan, turun bulan belah dua. Itu kan masih kada percaya lagi Abu Jahal. Apa buktinya? Kata kan, kalau ikam tuh benar Isra Mi'raj, apa buktinya kalau benar ikam tuh Rasul? Itu nah kiau anu apa, pohon kurma, jar Nabi kita. Suruh ka sini, datangi ai kurma. Nah, itu kan anu bajalan kurma. Nah, itu tanda, tanda atas kebenaran kerasulannya. Qala ma yatamannahul malik. Nah, tandanya, buktinya adalah apa nang dikehendaki raja. Raja nang apa? Oh, ini anu ditawari siapa, siapa? Ditawari mereka berdua tadi. Handak apa raja? Nah, tandanya, buktinya handak apa raja? Fa amara malik hatta ja'u bi gulamin matmusil ainaini. Maka mendatangkanlah si raja seorang budak yang matanya buta. Bi gulamin, ja'u bi gulamin matmusal aini. Wa maudi'a ainaihi kal jabhati. Artinya matanya buta, artinya kada bamata nih orang tadi tuh. Artinya apa? Dasar kada ada lubang mata, rata. Jadi nang matanya kaya dahi aja lagi. Jadi dahi basambung lawan hidung, kada bamata orang itu. Ada budak nang kada baisi mata. Didatangkan raja orang itu tadi. Famazala yad'uwani rabbahuma. Nah, masih berdoa. Nah, masih berdoa mereka berdua kepada Allah. Jadi masih berdoa, belum tuntung berdoa. Hatta insyaqqa maudi'al basari, sehingga terbukalah matanya. Artinya nang rata dengan seperti dahinya, rata. Kulitnya jadi kulitnya rata, artinya kan dengan kulit kada bisi mata, tabuka. Belum tuntung berdoa, tabuka kedua matanya. Kulit itu terbuka. Fa akhadha bunduqataini minat tin. Diambillah dua piluru. Nah, dua apa? Dua piluru daripada tanah. Artinya apa? Tanah digiling dua biji kaya kalikir. Digulung, digiling di tanah. Fawada'ahuma min fi hadaqataihi. Maka diandak di kulit yang terbuka tadi, tepat di intang mata kita. Diandak dua tanah tadi tuh. Fasara maqlataini yabsuru bihima. Maka jadilah dua mata. Fata'ajjabal malik, maka si Malik, si raja pun apa, takjub. Takjub itu artinya apa? Heran. Oh, heran atau apa? Wah gitu, wah gitu nah. Jadi kita kaget kenapa? Nah, terkesima lah, terkesima. Ya bujur terkesima bahasa kitanya. Bahasa Banjarnya apa? Ya bisa aja pian lah, apa tuh namanya, terkesima. Wallahu a'lam bishawab. Itu ada kisahnya lagi sambungannya. Sambungannya insya Allah kita lanjutkan gitu minggu yang akan datang. Ini kan apa, inda zikril auliya tatanazzal, tatanazzal, tatanazzalur rahmat. Ketika dibacakan manakib wali Allah, maka turun rahmat. Nah, ini kisah wali kan, ini kan utusan, bukan nabi kan, utusan Nabi Isa kan jadi wali nih. Jadi kan turun rahmat. Selain kita menyebutkan kisah mereka, kemudian kita duduk di majelis taklim. Mudah-mudahan tidak keluar kita dari majelis ini kecuali dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita, dosa guru-guru kita, dan dimatikan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma tahhir alsinatana minal kadzib wa qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa absarana minal khiyanah, fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna